Изеннер, Николай Иннокентьевич. Пу наада Ӧӧркі Чӧп тӧстелген пеер 25 чылын таныхтабысты. Сірер аны тӧстирінде ідӧк араласхазар, сірер пастағы депутат полғазар, хайдағ чылларда ол полған? Полған 1991-92 чылда. 29 январьда 92 чылда пастағы сессия Ӧӧркі Чӧптің азыл парған. Ӧӧркі Чӧпсер 100 депутат табыл парған. Олар чиліне килгенде, Ӧӧркі Чӧп позының тоғызын пастапсхан, аның сығара піс таныхтапчабыс 25 чыл Ӧӧркі Чӧптің, пістің законодательный органның тӧстел парғанын. Пӱӱнгі кӱнде сессия пір ле кӱнге ирт парыбысча. А ол туста че, 29 январьда 92 чылда че, сессия нинҷе кӱн ирткен? Сынап та, ол тустарны сағынза, сағысха кир килзе, тігі чылдағы сессиялар ӱсче, писче, онҷа даа кӱн ирткеннер. Амғы сессиялар табырах ирт парчалар. Че ол пастағы тустарда сидік аар пілдірҷең, таластар анда, харбазығлар кӧп полған. Депутаттар, чыылыс парған депутаттар полған на кізінің пос сағызы полған. Ол сағыстарынаң ӱлезерге харасчатхан. Трибуназар илееде сыхханнар кӧп депутаттар. Аннаңар полар сессиялар иди ӧр иртчеңнер. Ол пастағы сессияда че сірер, депутаттар, хайдағ ӧӧн сурығларны ӱзӱргезер? Чоохтирға кирек, Ӧӧркі Чӧптің пастағы созывтың позының пӧгіннері, аның алнында улуғ пӧгіннер турғаннар. Республика амны пасталыбысхан, ол пасталыбысхан федерацияның, Ӧӧркі Чӧптің, Россияның указтың хоостыра. Че ол чааҷында ла пасталыбысхан. А ӧӧнінде кирек полған кӧп ниме идібізерге. Пастағызын кирек полған хазна органнарны тӧстеп аларға. Мында поларға кирек закон сығарҷаң орган, закон толдырҷаң орган, паза чарғы органнары кирек полҷаңнар. Паза республика ол хазна, а хазнада герб поларға кирек, гимн, паза хазнаны чалама. Паза конституция, законнар. 92 чылда пу ниме чох полған, аннаңар Ӧӧркі Чӧп тоғызын пастапсханда, ол прай пу пӧгіннерні, пу прай нимелерні пӧгерге идібіскен. Пастағызын ол Ӧӧркі Чӧптің органнарын анда тӧстеп алған. Ӧӧркі Чӧптің кнезін сессияда тапханнар, тӧремел комиссияларның устағҷыларын, Ӧӧркі Чӧптің аппаратын, Ӧӧркі Чӧп азахха тур полған и тоғызын пастапсхан. Пастағы алылған законы аның, ол Хакас автоном республиканың, Хакас Совет Социалистическай Республиканың орнына Хакасияның Республиказы тіп ат пир салған республика. Аның Ӧӧркі Чӧптің ікінҷізі, вот, чарадығы мындағ полған. Ол сессияда правительствоның кнезі табыл парған, кнезтің орынҷылары, аның ол правительствоның кнезі министрлерні тоғысха алған, иди парғанда, пістің правительствозы, правительствоның чӧбі тӧстел парған. Пастағы ол кнезіне Смирнов Евгений Александрович сыххан. А Ӧӧркі Чӧптің кнезіне, кӧрігҷілер пілчелер полар, Владимир Николаевич Тугашев табыл парған. Ам сессиядох чарғы органнары табыл парғаннар. Мында Ӧӧркі чӧргеннің кнезі Николай Федотович Душков пол парған, паза арбитражтың чӧргеннің кнезіне Сенаторова Наталья Николаевна табыл парған. Паза мының андар депутаттар законнар алғаннар гербтеңер, чалымнаңар, ол тоғыс табырах парбаан, нинҷе-нинҷе сессия парған, че пу хазна не атрибутикалары ал парған. Гимн ал парғанох, че ол аны алғаннар уже пасха сессия, пасха созывтар алғаннар. А пастағы созыв, вот, аның салтарларын кӧрзе, вот, ол Конституцияны алған, паза Хакасияның законнарын, чирдеңер закон, пос устаныс органнарының законын, экология законнарын, тілдеңер, образованиенеңер, пасха даа законнар алған. Аннаңар Ӧӧркі Чӧптің пастағы созывтың тоғызын паалапчатса, чоохтирға кирек, пу орган пістің хазна тӧстеп салған. Пос органны тӧстеп салған, паза пасха органнарны тӧстеп салған. И чоохтирға чарир, ол республиканы тӧстеп салған. Пу тоғысты апарарға пастағы туста оой ла полбаан полар. Мында чоохтирға кирек, Хакасияда пілізі, мында пілізі, опыт па, чох полған, законнар сығарҷаң опыт чох полған. Аннаңар пілдістіг нимес полған. Мындағ тоғыс мының алнында кізілер итпеен дее, олар оңнабинчаңнар хайди тоғынарға. Аның пастағы закон ал парғанда, ікінҷі законы, аның кӧместең, кӧместең депутаттарның пілістері кӧп арах полыбысхан, опыттары уже пар полған. Аннаңар тоғыс мының андар уже ниик арах парыбысхан. Амғы туста кӧрзе, сессияларны паза депутаттар иптіг ле тоғынчалар, тартыс чох. А пастағы сессияларда уғаа тартыстар кӧп полғаннар, тарыныстар кӧп полғаннар. Илееде депутатха сыххан кізілер, олар республиканың кӧні чоохтаза тоғыр полғаннар. Аннаңар олар хынминчаңнар, хынмааннар и республиканы тӧстирге, конституцияны аларға, пасха даа законнарға, законнар алчында тоғыр полчатханнар. Ӧӧнінде конституция алнында Ӧӧркі Чӧп пістің декларацияны алған. Ол суверенитеттің нимес, че декларация, Конституция орнына, я, конституция орнына ол декларация полған. Праваларының, полномочияларының, обязательстволарының Хакас Республиканың. И ол декларацияда как раз пу тӧстеҷең органнары прай пазыл парғаннар. Хайдағ законнар аларға анда пазыл парған. Хайдағ статус республиканың анда пазыл парған. Республика ол алынҷа нимес Россияда, ол Россия сари кірчең субъект анда пазыл парған полған ол декларацияда. Вот ол, анаң ол декларация ікінҷі чыл тоғынған пісте. Анаң 95 чылда пістің республиканың конституциязы алынча, я. Ікі тілнең алыл парған, хакас паза орыс тілнең пазыл парған. Че сынап та, конституция алыл парғанда, вот аның соонаң как раз чоохтирға кирек, что пістің Хакасияның республиказы саңай тӧстел парған. Анда и конституция пар, и законнар пар, анда и хазна тіл, ікі хазна тіл пазыл парған, орыс паза хакас тілі, чуртағҷыларның правалары анда пазыл парған, органнарның, хайдағ мында хазна органнар пар, оларның полномочиелері, обязательстволары пазыл парған. Аның сығара уже чуртас истіг чолға парысхан. Тик уже хайдағ-да хорылыстар, тартыстар чонда, депутаттар аразында чох полыбысхан. Амғы депутаттарға ол салыл парған чолҷа парарға уғаа ниик, сірер ӧӧн законнарны оларға прай тимнеп салғазар, амды оларға хозымнар ла паза тӱзедіглер ле итіп одырарға халча, я? Сынап та, амғы туста Россия Федерацияда федеральный наа законнар кӧп алылча. Ӧӧн пӧгіні амғы депутаттарның пістің республикадағы законнарны ол федеральный законнарға, хайди чоохтирға, килістіре. Килістіре идерге. Аннаңар олар илееде андағ законнар алчалар. Уже тоғынчатхан законнарға алыстырығлар андар кирчелер. Олар паза даа пасха тоғынчалар олар. Амғы туста олар сыныхтығ тоғысты апарчалар. Олар бюджет хайди хорадылча кӧрчелер. Анда контрольный счётный палата, наа орган пар. Пістің пастағы тустарда андағ орган чох полҷаң. Ӧӧркі чӧп позы правительствоның тоғызын сыныхтаан. А амғы туста мындағ орган пар. Ол хайди республикада ахча хорадылча, аны сыныхтапча. Че пастағы орында аның хайдағ нимелер полған, ну, особенностьтары. Пастағы правительство пістің сессияда аны тапханнар. Кнезін сессияда тапханда, мында чоохтирға чарир, пістің республика парламентский полған. Потому что правительство пістің парламенттің алнында нандырығлығ полған ол. И министрлер, позы правительствоның кнезі, олар ӧӧркі чӧпті илееде анда отчёттар тутчаңнар. Ӧӧркі чӧп оларның тоғыстарны кӧні сыныхтаҷаң. А амғы туста правительствоның кнезі, ам республиканың кнезі полча, аны чон тапча табығларда. И правительствоның кӧмес, ол кӧмес ӧӧркі чӧп уже контрольный функциялары уже асхынах полысханнар. Ол иди, хайди мының алнында полған, иди кӧп аны тың сыныхтабинча. Ну, мындағ принципчелер, разделение властей тоғынча амғы туста. Ну, тоғыс парча, мында ӱлгӱлернің аразында хайдағ таластар мындағ чоғыл. Аннаңар мин сағынчам, легитимный тоғыс парча, демократический пу ситуация. Мында прай саринаң, ну, чахсы парча, мин сағынчам, амғы туста. Ну, пу киректі устап парча Владимир Николаевич Тыгашев, 25 чыл ол Ӧӧркі Чӧптің кнезі полча. Аның узунаң мында, аның пілізінең мында кӧп ниме палғалыстығ полар, я? Владимир Николаевичті Хакасияда таныбинчатхан кізі чоғыл. Ол чонда чиизі аның пар, аны улуғлапчалар, аны прайзы пілче. Ол пастағы сессияларнаң сығара амғы теере читіре ол Ӧӧркі Чӧпті устап парча. Заседаниелерін ол уғаа иптіг апарча. Аның уғаа улуғ пілізі, ол кӧп ниме юридический саринаң пілче, ол политика саринаң ниме пілче, ол парламентский тоғызын чіп ле ӱтіре пілче ол. И иптеп апарча тоғызын. Аннаңар мындағ Ӧӧркі Чӧптің чахсы салтарлары пар. Мин сағынчам, как раз ол Владимир Николаевичтің ары сылтаанда Алғыс ползын, Николай Иннокентьевич, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн. Пу чоохтазығны тооспаста оңдай пар, чоохтасчаң ниме уғаа кӧп, че пӱӱн сірер ӧӧн сурығларға нандыр пирдіңер, анымҷохтар.